Narlongati veterinary lapen Uttar Borbil Medical Sub Center at Chatailong doner kep keche sotum amina hem pinchong de. Karbi Anglong Labor Union asotum Assam Sarkar pen jingki chithanam jiaphan kachisik pon. Karbi Anglong Autonomous Council yam lunsing keron kapin kharatengsi Mahamaya Mohila Morcha tumpen pekar omla pen therang keron asai kideng pon. Kardom pini Karbi Anglong Live Prime Time birta long pen Elisa Major Bon Kilingpi nonarjuik tha birtang ton pen. Mahamaya constituency ke parlo Narlongati adarsho rong adung ke do Uttar Borbila havar pen che koinot Sarkar pen ki pipon veterinary la pen ihu medical sub center achatai long doner kep ahem tunatum penang ningkan pen amina hem achatai pinchong det theklong si Hauraghat Regional Committee ke SYC aro tum pen ningkang samse chepaklang pon. Pini matijong ni pai kriner kebarni Havarkehat Regional Committee Karbi Student Youth Council aro tumpen patir piponsi Narlongati adarsha lapen Uttar Borbila havara long kedu ihum veterinary lapen ihum medical sub center achatai long penang an ningkan pen labang so office achatai long doner kebahem tunatum sokero da pornang lelote sokkisi pen chenglok kepang renga pi anta bang so office achatai aro long si keko lapen long lita ke pet ponason si theklong. La sojo ke SYC lepen Hauraghat Regional Council atumpen adimaklong an pale damsi veterinary long cycle bang phatumpen chingki chithanam lo bangso hud veterinary cycle claim atumpen kachithanu na tengke penanganar ni pen setame than lo bonta patoi tesi sai hemalong aning ke hangaling si claim tam bom pusi akoi pipon jongdame penang ada ningkan pen kedo veterinary lepen medical sub center along ahoyar pom ka vedera jok penangana ke sundolo lapen penanganar ni pen setame sarkar along mate non ki khiba malong pachini lo bonta kelang kapang kre joksi nona bangke long leke pet lapen sai hema phan anta aman pipon theklang vedat lupusi KSYC claim bang tu pen pachini nilitum labangso torbol veterinary labangso banduri arlo along keche so tum sok bui tip si theklong tasi alang litumhan ka jupona teng polotang te veterinary department atunong ben thang ordar pin men si abang so asok ibui so cycle mo dab sini tumar julong lo ni tum ning duk pilok ya swai shero pe tame la pen alang ni tumhan nilihin ben kipugang tung ka chunung rigang tung la puyan lo nona mat labang so asok bui dak ben tek kon plot si aki mi ni ben chuning ri lo bai tek ponon e tame pena pang bong baning weng bong se moron chiti dia sila bang so dim bang pa khali bang nang po pe nilihin ben chuning ri lo la pen la so sok bui pining alingkan se ke cheng lang ma mata ningkan kaprek ban dala son bui bom lo litung kedam tang ningkan na bui bom lapen kedam tang ningkan ki bui anta thang ordar awi department veterinary department ong atum thang ordar en even salang litung bui bom sini tumar julong intela dak veterinary department na hin pen ko pini ki pudundo malam the tan ki pudundo ma nilitum malang litum han karjo teng bote alang litum hanta thang ordar en e sangi thandun anikan lang ro pusi bui bom mane cholang ro pason he mane dak ilitum la so veterinary department la bang so dim long edo ilitum arlenga so edim mati ase alang litum cholang rok pason si ni tumar julong lapen prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelang chari ponjia phanta kachuni ri padupon havar ke hat pen harsing rong pi Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Labor Union atum pen patir pi ponsi kedam tang matijong ni phai trokarni India Prime Minister aphan panong pen Karbi Anglong DC rideng pin pura lo pajirda lapen puthot Assam Sarkar atum pen kaching waidam chi aphan kachesik pon bangso pin pura lo long ke jong dun lake Karbi Anglong Autonomous Council along ta labor sai kam donangji lapen Karbi Anglong along long in koire trok constituency along ta long term labor skill training adim pe do ponangji lapen Isram along lunang ke jok dunatum anaphan setame tangka kapalong he jiaphan Assam Sarkar pen jingki chithanam popusi Karbi Anglong Labor Union along klembang bidasing rong pi pen ningje tum Prime Minister office along am program ke deng dun $3 pima polotang te la Sarkar beneficiary profile pen Karbi Anglong Labor Union aphan matha ponangi pusi nili tum matha ekji la so memorandum ke Prime Minister office le iketlo la sinil tum Delhi ke dam ya phanda chisik ikbom bortoman nili tum dak present ke
Assam government na pan chingki lang Assam government pen chingki tang lo pulu tang te Delhi ta nilitum damji la pente tangka poisa ke palong dunia pan nilitum la isrom form nang ki yok dunatum anke ning ke thek non nilitum claim bom dam ik bom lo Lapen abangso Isram along labor tumlu ke jok dunatum anaphan setame methang sai ke claim yason kache namjia phan surihini ranko resianing kan arkoiche klopen sikasuri kep anang che thapji Lapen komane kam ke claim abang pujong si so that pulotangte labangso Isram beneficiary card pen ake joy pen se chelang longji pusi ningje ponthu News report Karbianong live Kidam tang matijong ni pai kre troxier ni Karbi Farmers Association dokmokaro pietum pen Christmas la pen surhini ra inko ra hinian ingkan kimia hirjume ke pajerduna sai kideng pon Bang somai Karbi Farmers Association dokmokaro pietum chepatir piponsi dokmoka hithialong Christmas la pen ningkan kimia hirjume ke pajerdun la pen banner ke tarasai kideng pon Bangso Sailong KFA dokmokaro mai phu chong teron dun mai phu son singbe kongchun bang minar son phangcho tumpen danglok klem bang phu bang pian parta inut rada sai klem bang phu Samuel terang setame chitong dunsi cherap chitudun Nonang kele ji Christmas la peningkan kimi pena jok longria lokai keda monsam la peningkang sam ke long dunjia phansi karbiang long rada tum anaphan hirjume pa jupon lopusi thanpon Non ke bangji ingkoi rapo Christmas ke talonji lapen non ke bangji nikan kemi 2022 lasopan se nilitum bangso flex bangke bonda ponlo laso bonda pon bangke kado we rata theklong ponang polo lapen nilitum hin pen alang litum han kado we panta hirjume anam hirjume hangpi ponlo lapen chun mesen ben chun popusi nilitum dak domuka advance harupen kado henta anam herme hangpi ponsi nilam nang seriblo penitum mission pen kibangji 25 December ni happy Christmas mission pen ingthir pen tum alang litum claim pon popisi anam hijumi hangpi pon lo la pen ningkan kimi ge bang lons tame bangso ningkan 2022 ningkan along bang mission pen dampo mate mission pen bang popisi ni tum KFA dongmuka head branch hin pen tum ning thelo la pen geni tum anam hijumi hangpi pon dongmuka pen semsing inti karbiano live Kidam tang matijong ni pai kre troxier ni paglong kamalang sun ki joya klamalong paglong kam la pen mulajan police station ke parlo ahawar arat la pen self help group atuma phan mahamaya mohila morcha tum pen pekar om la pen peke thaga therang kirona mai padupon Bangso mai mahamaya mohila morcha tum pen chepatir piponsi mahamaya constituency ke parlo paglong kam la pen mulajan polling station arat la pen self help group atuma phan Karbianong Autonomous Council EM lunsing teronachor basa pitirang pieri deng pensi pekar om la pen peke thaga therang kirona sai deng ponlo Bangso mai long aluhiaman pen Karbianong Autonomous Council EM lunsing teronachor basa pitirang pi VDC chairman Rajesh Teron BJP Mondol Committee mai phu purno inti State Mohila Morcha Klembang Phi Hevaling Tipi VDC Klembang Phu Pibison Ko Tum Pen Chenglok Penangan BJP Klembang Phu Klembang Phiatum Chetongdo Paklong Kam la pen Mulajan polling station ke parlo Panglong Pet Songkre Pho self help group do Lasu penajok iam lunsing teron kapin khara tengsi nilitum pekar om la pen thirang keron side deng ponlo la pen ruiniang bong keron pachetang pon popusi State Mohila Morcha Klembang Phi Hevaling Tipi peninje ni tum la panglokam area long bang pundhorota self help group do kasi raso self help group atuma phan ni tum sar ateng pensi nilutum therang keron laso program si nitum pini dengpon lo la pen laso logot si nilutum adon tin je nilutum sar ke matha je paglongkam arara tum sitame insam dugji pula so ke matha si blanket adon tin sitame nilutum rompon lo lasi nilitum khali la therang la pen blanket la puson kali nilitum sar kopima a facility aral phan ke chilang nang ji lan bang ke nilitum adon tin sitame papale bomlo lasi ke bangji lang ani sitame nilitum la puson a facility sitame nilitum adon sitame papale verji
halapu VDC klembang phu phibison kro pen kaning je pona tengke Karbi Anglong Autonomous Council EM lunsing teron ning ke me pen rara phan non kang sama por hut kang sam pen kache pejok thek ja phan pekar om la pen self help group atuma phan therang ron ponlo la pen non ke bang jilangar ni sita me ni tum alang li phansi chirap chitu dum pu pusi ningje Biloghat PS lapen mulajana PS along ke kewangji MEC election apor sitame nonamat kini tungke chini daklo lapen ning che thek long khangyang lo akahai lunsing teron se nona batai te ticket long wek po lapen ni tungke jo padap sitame dojo je sangjo je pin pen sitame kam claim bom lo alang li uthot ke pahai thuji pan se non ben tame sitting bom lo claim bom lo sita alang li ke highway ko ke ni tum ke ning che thepamelo lapen ni tumke labangso pak longkam arat lapen mane mulajan lapen Biloghat duita PS kaching room arat atoma bangke non ke bangji MEC election hut bangke ongdung pensi non ke bangji along bangke tumke pahai ponpo la bangke ni tum non chisik chedang pon bomlo lagani tumke pak longkam arat ke kapre kapre ga idea tum na thanta pene na muntab la bangke ni tumke ke ma huye tum galelo dong mukak pen semsing inti Karbi Anglong live Tang te pini prime time berita kelap ansi kang tonik lo.